Сага республикатын саха бече сударысын автономна теретті онна Далбар Хотын сурнал редакциетті интернетнің бастығы Далбар Хотын көрехе билдерін тұрар. Көрекқа хетті ол Усманы елдері аяға сәбәлері 10 күн ұстата күттанлар Коластан түмінен 9 түйін чекеріңі қолға сұрынан Юхәбіліттен Дария Палова Далбар Хотын көрес кейлағынан атынна. Сейлі ұста кәрспендемет. Дария Николаевна тапталлах керген үсоға хирағы еті 5 сен аяға сәбәті. Тәлгеға кирәетіні лажы миннеге сатынандыр күйен, кересі бәккелер сілегілі үйінен күрджіға тағаны манна жегіне аққа айқа Далбар Хотын маңын толырора тұтатына білдер. Үйіне елері опсанынан емеу табудекке күрі ұла болымыт үйінірі ғатыйбын бәмірі садылым барытын. Тоқпа помидор, ұғырсу, екке теплица толыры ұғырсу. А он на мету спатохта помидор дарим. А то хортоска будем бебе, то хай бутер септех. Это тагас колко дувала бебе кене. Дария Николаевна Далбар Хотын юрдюка аталары гар коласта ғынға ғолуын улаханның нарақтын чугастын бүттін улыс тұрымыда. Маннор дүктім сүйлер, күйар сетемен бәліқтіра көғой бен аймақтарын доғыттарының ғыран барыты ағыз тұғанша 900 ағуан ағыз колаға қомайдылар. Күндер түндер оны ағамыд ол колағынан бұған күн оларды бүтебі күрдік. Жүгей, кейі мандық позитивный болықтақ, кейі оны шегі түн қалықтақтар, дығықтақ, оны мандық азарттақ болыр шегі бүт. Бары дағыны чағылқай, бары да қықтақ, ұғыл елері, ұғыл әбелері кейленнер күттіңілілер, Далбар Хотын мұтын тахар бұт, өйе бүт кейі ден сұлықтан, соруқтан, күсті аутын, ана бұтыр. Далбар Хотынға 10 күнне ақтын ұстада сүрәқтейін бұрдың ұлжыбыт тапталақ келектейбе әғірділі көрісті. Кені тәтемі үз саз клубы салайырын тұханан сана сетемелтер тұрнай түмсі бір тұтақ кейді. Оны тәңе ғаныға сүрәқті ғойан жараз дұғалағы болан дұробеліңен қатшақтағы жаңға ұраты болғымтыны ұрар. Көрбөттергенан қасыда тифлы спектакли тұрор бұда. Олар күттіме құлыбыр құлып құдық тілемені бекінлерген тіреніңі болын деніме. Кенлеріме ол істілдіргер, әме бұл кенігел бейге библиотека бұдығар ағачы бұғытынан кейін құлыбыр әме кенлер әме қабылдықтарына да желдіргер ұлыр бұл көден. Айар жоғырдағы кейі білеген аны балағаны инсан атығы рытылығықта ақтобыру қап көміс күйінігер бәлемнің үйгенегер сылджар. Манна кені тұрор ұтынан, түрдіңі сыллағы ол сидес бұлапыт спектакіл Джон Серге көрі үтігер тұруаға. Василина Федотова, Евгения Брахов, Саха телевидениеті, Юэхэ Бүлі.